Bwskang Chongmari Panchayat Samiti amjokmungno twino tini Tipra Motha adong wngwi MLA borom gwnang Manav Debbarma tini 17 Golaghati Chongmari ono twiwi tini Bubagrani thansa tei boni kok phan thansa twinani bagwini yapri kwrak khai Chongmarino kwplai khainani wngnai hwnwi nok nok satungno satung hwnyawi watwino watwi hwnyawi tini nok nok kokthum pilaimani mangpli. Borom gwnang MLA Manav Debbarma twma hwnwi o Chongmarino twi twma hwnwi sai khwnarkha naitungdi Joykareng Dophani TV mangpli o. Chini mung thang rwrwk kochogo. Dophani mwktwino hosana. Buphuru bo achaina. Bwswk bisi alongo chopjak khe. Kwmajak dophano sochai man. Tei bwswk nangsinai kho, thansa chwng wnglainani. Tei bwswk nangsinai kho, dopha phiyokjaknani. Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, kha baksa wngna. Phan baksa khe mwnangno chwng sokomorlainai. Swmai tangdi, homchang twidi, thansa himnani. Lam kwtalo twlang thangnai dophano chini. Tini omo door to door khojagwi tongo. Abo wngkha chini Golaghati Gram Panchayat, oro chwng ward bhittik, para para habwi, nogo nogo habwi chwng prarthina twi chwng vote sanai tongo. Hwnkhe oro chini prarthi tongo, kwbangma oro bachajak. Hwnkhe tai obo wngkha 7 nong ward. Oro chwng nogo nogo habwi saimankha onek bosorni simino bongni somosya somadhan wngya, bong naimani kunu mungsa wngya, bises khe lama. Hwnkhe abono borok dabi khaio, o lama kebo rwnai kwrwi, o lama khairidi, hwnkhe bisas, o je tabuk Tipra Motha Party, bongno ekta bisas tongo chwng, borokno chwngno lama khainai. Abono jotono kok rwo je chwng Anos Makhar budwi kwplai khainai. Hwnkhe kha khai chwng je nogo thangma mote, je tabuk nogo thangma mote je ward, o ward o chwng kwplainai hinwi chwng uansukgo. Tei joto lukurokno koinai phadi chwng oro vote rwi kwplai khainai, lamani somosyano somadhan khaina bagwi tini somosyano somadhan khainai. Tini norok candidate ma mane bongni bumung tamo tamo? Tini oro je ward ni, 7 nong ward ni wngkha Jugeshwar Singh, single ward, bo jagani, ani gana majak, bo oroni prarthi.